Yn gyntaf, ar am. Helo, sy'n. Jerry Hunter dwi. A Richard Wyn Jones ydw i, a ydych chi'n gwrando ar bodlediad rhyngwladol yr Hen Iaith. Bodlediad lle mae'na Americanwr sydd yn ôl yn yr Unol Daleithiau ar hyn o bryd yn ceisio ddysgu rhywfaint ar hogyn o Sir Fôn ynglŷn â cyfoeth i iaith ei hun. Da ni ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau, da ni ar gael ar YouTube, lle da chi'n gallu gwylio ni hefyd, a da ni ar gael yn gyntaf ar am. A da ni'n gwerthfawrogi'n fawr os da chi'n sôn wrth unrhyw un all fod y ddiddordeb am fodolaeth y pod. Jerry, lle da ni'n mynd heddiw? Wel, Richard, tro dwytha, yn y bennod dwytha, da ni'n sôn am y llyfr Cymraeg cynta ar y graffwyd, yn y llyfr hwn gan Sir John Phillips. Yn y flwyddyn 1546, Felly, gan bod ni'n sôn am y llyfrau Cymraeg cynta ganol yr unfed ganrif y bymtheg, dwi'n sôn ychydig bach am y cyd-destun, a rhan bwysig o'r cyd-destun, y cyd-destun deallusol ydy gwir. Felly, o ran y llyfrau Cymraeg cynta ar graffwyd ganol y ganrif honno, mae'n bosib dychmygu rhyw siarth neu rhyw blethwaith mewn ffordd efo tri beth, tri o gylchoedd yn gorgyffwr yn dylanwad. Yn gynta, y diwygiad Protestannaidd, mae'r llyfrau Cymraeg cyntaf ar y graffwyd i gyd yn Protestannaidd yn rhan o agenda Protestannaidd y Tuduriaid, Wel, ar wahan i Mari Tuduriaid ar y rhywyd, Ac felly, Protestaniaeth, dyma un ohonyn nhw. Wedyn, y dechnoleg, dyn ni'n sôn amdani, y wasg ar y graffu, print, dyn yr ail un. Ac yn drydydd, wedyn, dyneiddiaeth, math o ddysg dyn ni yn ei chysylltu â'r brifysgolion. Felly, yn y bennod hon, dyn ni am sôn am ddyneiddiaeth. A'i diffinio chydig bach, achos byddwn ni'n sôn dipyn am ddyneiddwyr, y math o ddynion gafodd y math o addysg mewn brifysgolion, ac oedd yn ceisio defnyddio ei haddysg i ddylanwadu ar lenyddiaeth Gymraeg, ar iaith Gymraeg. Felly, dyn ni am diffinio hynny heddiw, a sôn ychydig bach am rhaid. Ar ymadrodd Saesneg am ddyneiddiaeth, rhag ofn bod yna rhywun ddim wedi clywed... Humanism, ynddo. Ond yn gynta, am y cyd-destun, sy'n rhywbeth diddorol a chyffroes ofnadwy am y cyfnod hwn o ran astudio llenyddiaeth Gymraeg. Achos mae gennym ni ddau fath o Gymro Lleungar. Hynny yw, ddau fath o Gymro Lleungar proffesiynol. Dwy garfan oedd wedi derbyn hyfforddiant proffesiynol, ffurfiol mewn ffordd, a oedd illdau yn cyfrannu at lenyddiaeth Gymraeg. Ond weithiau mewn ffyrdd gwahanol iawn, ac weithiau yn ymrafal a'i gilydd. Felly, yn gyntaf, y beirdd proffesiynol, dyn ni wedi bod yn ei trafod sy'n gynnar yn y gyfres gyntaf wrth trafod llenyddiaeth yr oesau canol. A mae bwysig cofio bod gan y beirdd Cymraeg proffesiynol addysg ffurfiol iawn. Doedd ddim colega brifysgolion, ond eto mi oedd yna athro barddol pencerdd yn y ffordd i disgyblion yn defnyddio gramadega barddol, ac mi oedd y beirdd yn cael ei trwyddedu mewn steddfodau ac yn y blaen. Felly, mi oedd gan y beirdd Gymraeg proffesiynol addysg ffurfiol iawn o fath traddodiadol Gymreig, iawn, a Chymraeg. A statws wedi plethu'n hynny. A statws yn gymdeithasol ac o ran yr hunan hefyd, wrth gwrs. Yn union. Hunaniaeth lenyddol Gymreig a Chymraeg. Gre a throddodiadol, yn union. Felly dyna'r garfan gyntaf. Wedyn, o ran yr ail garfan o Gymru Lleungar proffesiynol yn y cyfnod hwn, dyma'r dyneiddwyr. Dynion oedd wedi cael addysg ffurfiol iawn o fath hollol wahanol, addysg mewn prifysgolion. Yn Lloegr, Caergrawnt a Rhydychan, ac weithiau ar y cyfandir ynddo. Felly, o ran deall, rhaid ni ddiffinio dyneiddiaeth yn fanylach mewn munud, ond yn gyntaf, mae dyneiddiaeth yn perthyn i gyd-destun hanesyddol Ewropeaidd ehengach, sef y cyfnod sy'n cael ei alw'n aml yn y Dadeni Dysg, Renaissance yn Saesneg. Wrth gwrs, mae'r gair Saesneg Renaissance yn dod o'r Ffrangeg, a mae gair Ffrangeg yn dŵad yn reiddiol o'r Eidaleg, Renascita, ddechrau wedi ddefnyddio tua chanol o'r unfed ganrif ar bymtheg. Ond i ddiffinio'r Dadeni Dysg, dwi am ofyn i chdi
ddarllen y dyfyniad cynta, yn wahanol i'r hyn dyn ni'n gwneud fel arfer yn gofyn i chdi ddarllen dyfyniadau o destunau llenyddol Cymraeg, a'n tro hwn, dim y ddiffiniad geriadur Prifysgol Cymru o'r Dadeni Dysg. Reit, wel, dwi'n gorfod rhaid sbectol ar fy nhrwyn. Dyna mae Hen Iaith yn neud i chdi, Jerry. Reit. Y Dadeni Dysg yn ôl geriadur Prifysgol Cymru, sydd wastad yn gywir, wrth gwrs, felly dyma diffiniad swyddogol a ffurfiol. Adfywiad llên a chelfyddyd yn arbennig ar adfywiad yng ngwledydd Ewrop a'r derfyn yr oesoedd canol pan atgyfodwyd hen lenyddiaeth glasurol, Groeg a Rhufain. Yn union, felly dyn oedd yn cael ei ail-enni'r, ail-anedig, hen lenyddiaeth glasurol, a celf hefyd, a rhai agweddau eraill ar ddysg a'r celfyddydau. Wel, a ddim jyst y celfyddydau, Jerry, jyst i fi gael codi fy nllaw gwleidyddol ar hyn o bryd. Mae gen i ddiddordeb am resymau Machiavelli. So mae Machiavelli yn ffigwr diddorol, achos mae o'n defnyddio'r ffynonellau, groegaidd a lifi disgwrs. A'r hedfreg glasurol o'r ffordd o'n sgwennu ac yn y blaen. Hollol. Felly mae hwn yn fudiad deallusol holl gyffredinol. Iawn. O ran ail-enni rhinwydda dywylliant glasurol o'r hen fyd o ran Lladin a Groeg. Yn union. Hollol. Ond mae'n bwysig pwysleisio un peth pan ydyn ni'n sôn am lenyddiaeth Gymraeg, sef y ffaith nad oedd neb yn yr unfed ganrif a bymtheg yn defnyddio'r ymadrodd Dadeni Dysg yn Gymraeg. Mond yn yr 20fed ganrif y dechreuwyd defnyddio'r ymadrodd Dadeni Dysg yn y Gymraeg. Felly, bwysig cofio hynna, Ond, fel y gwelwn ni, mae'r gair dysg yn bwysig. Dyn ni'n gweld llawer iawn o destunau yn y cyfnod hwn yn sôn am ddysg, yn sôn am ddynion o ddysg, yn canmol pobl yn fod yn ddysgedig, yn sôn am ddysgidiaeth. Felly, mae'r gair dysg yn holl bresennol bron, ond eto yn sôn am y Dadeni. A hefyd, jyst i, os ti'n deud bod y carfanna mae'n mynd ben, mae'n amlwg bod nhw, hyd yn oed os nhw'n defnyddio'r teitl yna ar gyfer eu hunain, oedden nhw'n ymwybodol bod nhw'n garfanna gwahanol. Yn union. Yn anni sôn am hynny, yn edrych ar enghreifftiau penodol iawn o wahanol fath o berthynas rhwng y ddwy garfan, y beirdd a'r dyneiddwyr yma. Iawn? Dim. Iawn. Oce ta. Wedyn, felly, dyma'r cyd-destun mwyn deall Dyneiddiaeth, oedd hefyd yn fudiad deallusol a oedd yn ymwneud ag ail-enni ac ail-gyflwyno ac astudio teithi meddwl neu rhinwedda deallusol yr hen fyd clasurol. Rhywbeth oedd yn digwydd yna brifysgolion. Felly, ail dasg yw darllen dyfyniad arall o... A dyma fi yn drwsgol yn rhoi respectos. Dylwn ni gael monocle a dweud y gwir er mwyn gallu... Pan da ni'n mynd i wneud... Pan da ni... Mae'n bryd i ni gael merch yr Hen Iaith, a dwi'n meddwl dylen ni gael monocle yr Hen Iaith. Reit, Dyneiddiaeth yn ôl geriadur Prifysgol Cymru. Diwylliant llenyddol yn arbennig diwylliant a dysg y Dadeni ar derfyn yr oesoedd canol a sylfaenwyd ar astudiaeth o hen lenyddiaeth glasurol, Groeg a Rhufain. Na fo. Felly, o ran y ddau ddiffiniad ti allan, ti'n gwybod bod nhw'n perthyn yr un math o beth. Yr hyn ail-enni diwylliant clasurol Groeg a Rhufain yn da. Humanism yn Saesneg yn da. Dyneiddiaeth. Ond, unwaith eto, doedd neb yn y cyfnod yn defnyddio'r gair Cymraeg dyneiddiaeth. Yn ôl geriadur Prifysgol Cymru, Saunders Lewis oedd y cynta i ddefnyddio hwyrach i Cyfaill y pod. Yn union. Hwyrach fo fathodd y gair dyneiddiaeth yn Gymraeg, ac mae'r cofnod cynhara o'r flwyddyn 1927. Diddorol. Doedd y beir a'r awduron Cymraeg dyn ni'n trafod ddim yn defnyddio'r term dyneiddiaeth, doedden nhw ddim yn galw eu hunain yn ddyneiddwyr, ond dyn ni am wneud, hwyl ystod. Mae'n bwysig cofio hynna, iawn? Felly, be oedd y ddyneiddiaeth honno? Wel, mi oedd o fatha, mae'n bosib meddwl amdano fel cwrs graf prifysgol penodol iawn. Hynny, astudio yn Lladin, a Lladin oedd iaith dysg y prifysgolion. Er i bod yn mynd i brifysgol yn Lloegr a Chagrawnt a thu hwnt, nid Saesneg na Ffrangeg na
Eidaleg oedd iaith y brifysgol, ond Lladin ynddo. Mewn Lladin, studio humanitatis, iawn, felly studia humanitatis, yr astudiaethau dyneiddiol, iawn, yr humanities, humanities, y dyneithau, reid, a felly humanism yn Saesneg, humanities, y dyneithau, iawn. Felly mae'n werth meddwl amdano fel cwrs graf mewn prifysgol. Gyda ffynciau penodol iawn yn cael ei astudio. Gramadeg, iawn, gramadeg, ac yn wedi gramadeg yr ieithoedd clasurol, Lladin a Groeg, barddoniaeth a barddoneg, so di ddadansoddi barddoniaeth, hanesyddiaeth, hanes, rhethreg, sy'n holl bwysig I bawb gan gynnwys dy Machiavelli di o ran sgwennu mewn ddill clasurol, cain, diddorol, rhethreg, moeseg neu athroniaeth foesol, felly math yna byncio oedd yn ffurfio'r cwrs gradd hwnnw mewn prifysgolyn, y studia humanitatis, yr astudiaethau dyneiddiol. Ond heddiw, mae'n y dueddi sôn am werthoedd dyneiddiol, dyneiddiaeth, weithiau humanism yn Saesneg neu humanistic, mewn ffordd lac iawn weithiau. Weithiau fel rhyw, weithiau mae rhywun dweud, dwi'n ddyneiddiwr, dwi'n humanist, I olygu bod, wel, dwi'n poleddu moesa, ond dwi ddim yn Gristion neu rhywbeth felly. Ti'n bod fel gwrthbwynt I grefydd ac yn y blaen. Felly mae'n bwysig ofnadwy pan ni'n sôn am ddyneiddwyr Gymreig, yr unfed ganrif o bymtheg, bod ni'n diffinio dyneiddiaeth a dyneiddiwr mewn ffordd gaeth, mewn ffordd ofalus, mewn ffordd academaidd. Felly bod pwrpas rhywun a oedd a chymwyster proffesiynol penodol iawn. Rhywun a oedd yn athro neu yn ddisgybl y studia humanitatis mewn prifysgol ynddo. Dyna beth rhywun gyda gradd yn y bon, neu rhywun sy'n paratoi ar gyfer gradd o'r fath yna. Fel oedd y beirdd Cymraeg yn cael ei graddio mewn Steddfod a neithiwr a California ynddo. Felly proffesiynol trefnus ffurfiol, dynedio. Yn yw bosib, os ti'n cofio am ychydig yn gynharach yn y gyfres hon, oedden ni'n sôn am Ellis Griffith, dyn diddorol, cymeriad llenyddol trothwyo Cymraeg, sef y trothwy rhwng yr hen gyfnod a'r cyfnod newydd, ac mi sgwennodd Ellis Griffith y gwaith mwyaf, gwaith hwya yn yr iaith Gymraeg, oedd yn darllen nifer o wahanol ieithoedd. Mae'n bosib sôn mewn ffordd lac amdano fo fel rhywun oedd yn dilyn prosiect dyneiddiol achos o ran dysg. Ond eto, doedd o ddim yn ddyneiddiwr o ran y ffordd ni'n ddiffinio achos ni chafodd addysg mewn prifysgol. Wel, mae hwnna'n neud synwyr I fi, felly ti'n deitha ni I gymryd diffiniad go gyfyngedig o dyneiddiaeth. Ond mae'n taro fi o ran yr dyfyniadau da ni newydd ddarllen, y peth yn ogystal â'r addysg yma ydy troi yn ôl at yr oeg a'r Rhufain. Mae hwnna'n... Dwi'n gwybod mwy am hyn o safbwynt gwleidyddol nag o safbwynt llenyddol, ond oedden nhw'n hunan ymwybodol iawn yn mynd yn ôl at y clasuron ac yn ail ganfod ac yn ail ddarganfod gan ar y sail bod na wybodaeth o fyna oedd wedi cael ei anghofio neu wedi cael ei lastwreiddio. Ac felly oedd o'n brosiect, ddim jyst bod o'n radd prifysgol, oedd o'n brosiect deallusol hefyd. Yn ideoleg bron mewn ffordd. Yn union, yn ideoleg, ie. Yn syniadaeth yn yr ystyr yna, ynddo. Yn union, ti'n llygad y le, A hefyd, ti'n rhoi dy fus ar rhywbeth pwysig iawn, achos o ran ail ddarganfod, ail enni trysora yr hen fyd clasurol, oedden nhw hefyd eisiau creu diwylliant a ffrydiau meddwl cyfoes, a oedd yn berthnasol o'r byd cyfoes, ond gan ddefnyddio'r rhinweddau yna. Ac hefyd, na ni weld mewn munud, ti di rhagfleini rhywbeth pwysig iawn fyma sy'n ganolog greiddiol yr drafodaeth yma. Mi oedd na lawer neu nifer sylweddol o ddyneiddwyr Cymreig, a oedd nid yn unig yn meddwl am ail enni'r hen fyd clasurol o ran hen fysg Rhufain a Groeg, ond hefyd hen fysg Gymreig a Chymraeg, ac ail afal yn yr hen drysora llenyddol Cymraeg. Felly, na ni drafod hynny mewn munud. A mae hwnna, wrth gwrs, yn ffitio fewn efo protestaniaeth a'r syniad bod yr eglwys Geltaidd wedi cael i'w llygru gan yr eglwys Rufeinig ma'r o'r stwff. Jerry, mae hwn yn stwff diddorol iawn. Gret. Yndi, mae o.
Hollol. Felly, jyst o ran chynrychioleuthio, o ran prifysgolion i sicrhau bod pawb sy'n dilyn yr hen iaith yn dall y cyd-destun, mae'n bwysig ofnadwy cofio nad oedd na brifysgolion yng Nghymru. Tragedy mawr hanes Cymru. Ie, tan oes Victoria. Oherwydd y ffaith bod Glyndŵr di methu de. O gael Glyndŵr nhw'n gynllun i gael 2 brifysgol yng Nghymru, un yn y de, un yn gogledd mi fethodd rhyfel Glyndŵr yn y pen draw. Ac felly, mae'n bwysig cofio bod yr addysg yma mewn prifysgolion hefyd yn creu rhyw ddolen rhwng Cymru a'r byd tu allan. Mi oedd rhaid iddyn ni'n mynd i brifysgolion yng Nghaergrawnt, Rhydychen ac ar y cyfandir. Felly, i enwi rhai, y rhai dyn ni am i trafod yn ystod y penodau nesaf. Ath William Salisbury i Rhydychen, ath Richard Davies, yr esgob Richard Davies, nath sgwennu rhywbeth yn sôn am y propaganda protestanaidd am hanes yr eglwys na ni drafod. Ath Richard Davies i Rhydychen hefyd, ath Edmund Pris i Gaergrawnt, ath Ellis Pris Plesiolan i Gaergrawnt, a wedyn un hynod ddiddorol na ni drafod nes y blaen yn y gyfres, Sean Dafydd Rhys, mi ath o Rhydychen, wedyn ath o ymlaen i Siena yn yr Eidal, lle graddiodd mewn meddygaeth yn yr Eidal. Waw! Sean Dafydd Rhys, na chdi. Nofel amdano fo, please, Ger. Yn union, o'n anig glwr amdano fo, oedd o'n ddiddorol iawn. Felly, mae'n bwysig cofio bod y math yma o addysg, y Dyneiddiaeth yma, yn rhyngwladol neu le yn ban Ewropeaidd ynddo. A bod y Cymry Cymraeg yma, uchelwyr oedden nhw, pobl o deuluoedd digon cefnod i allu fforddio talu am addysg mewn prifysgol. Ag i wneud siw bod nhw'n siarad Lladin mwyn cael mynd yr arall gyntaf. Wedi cael addysg mewn ysgorramadeg, math o beth yn blaen llaw. Yn union, i gael i fynd i brifysgol ac yn blaen. Felly, carfan elitaidd oedd y Cymry Cymraeg hyn, ond oedd nhw'n cael addysg o fath Ewropeaidd yn pawb yn rhannu y math a Lladin oedd iaith dysg, bod nhw'n studio Groeg a ambell iaith arall hefyd. Felly, bwysig cofio hynna. Iawn ta. Sôn ymlaen, felly, o ran dyneiddiaeth ar draws Ewrop, yn fras iawn, dwi'n gor symleiddio, a mae rhai gwneud, mae'n gymlaeth iawn, ond yn fras iawn, mae'n bosib sôn am 2 duedd ieithyddol, bod dyneiddiaeth yn esgorar, neu'n arwainad, neu'n ymwneud â 2 duedd ieithyddol. Yn gyntaf, fel dyn ni wedi drafod yn barod, gweithredu Dadeni Dysg, ail-eni dysg glasurol, ceisio ysgrifennu gan wyaf yn un o'r ieithoedd glasurol Lladin ynddo, ceisio ysgrifennu yn yr hen iaith glasurol honno Lladin, cystal ar hen awduron Lladin, Cicro ac yn y blaen, ti'n bod. Felly ail-eni yr iaith glasurol, yr iaith Ladin fel cyfrwng dysg ac yn y blaen. Iawn, dyna'r duedd ieithyddol gyntaf. Ac wrth gwrs, astudio ymhyfrydu yn golli mewn astudiaethau ieithyddol yn astudio'r hen ieithoedd, reit? Yn ail, a dyma'r un sy'n berthnasol iawn i ni wrth drafod hanes llenyddiaeth Gymraeg, fireinio'r vernacularu, yr ieithoedd brodorol, iawn? Wedi astudio'r ieithoedd clasurol a'i llenyddiaeth a gweld yr holl drysorau llenyddol o ran sut oedd yr hen feirdd Lladin a Groeg yn sgwennu ac yn y blaen. Rhaid i ni cael llenyddiaeth debyg yn ein ieithoedd ni. Rhaid i sicrhau bod yn iaith frodorol ni. Eidaleg, Ffrangeg, Saesneg, be bynnag. Gysto bob tamad. Ac wrth gwrs, dyn ni'n gweld dyneddwyr Cymraeg yn mynd ati i sicrhau, neu i geisio sicrhau bod yr iaith Gymraeg yn iaith sy'n deilwng o drafod dysg ac athroniaeth o bob math. Mae hwn yn gwestiwn falle i'r dyfodol, ond jyst i godi o rwan. Ti'n sôn bod yr carfanna yma, y dyneiddwyr Cymreig benben a'r traddodiad barddonol, yr hen traddodiad barddol Cymreig, ond ni fydda perffeithio'r Gymraeg yn rhywbeth o ddolen gyswllt posibl rhwngthyn nhw, neu oedden nhw'n... Mae'n ddiddorol ofnadwy, achos o ran y berthynas rhwng y ddwy garpan, y beirdd a'r dyneiddwyr yma, mi oedd poeni am gyflwr o'r iaith Gymraeg. Wrth gwrs yn ddolen gyswllt. Mi oedden nhw'n trwy'n yr un peth, ond mewn ffyrdd gwahanol. Mi oedd y beirdd yn defnyddio gramadeg y barddol, yr un math o destunau o ran daransoddi'r iaith Gymraeg, a dysgu am yr iaith, a barddol ni trwy gyfer yr iaith. Yr un math o beth oedd wedi defnyddio ers cwbl o ganrifoedd erbyn hyn, ac yn un i hanfod yn draddodiadol iawn. Yn sgwennu mewn Cymraeg coeth, i'r oedd y nod,
Ac wedi seilio ar Gymraeg canol, Cymraeg yr oesau canol, yn parhau ar math enw Gymraeg, a oedd wedi bod yn gyfrwng llenyddol hyfyw a chyfoethog ers canrifoedd, ond mi oedd y dyneiddwyr yma wedi bod mewn brifysgolion yn astudio Groeg, weithiau Hebreig, ond Lladin yn wedig, eisiau sgwennu brawddegau ac ysgrifau a barddoniaeth Gymraeg, a oedd yn debyg i'r hen drysorau clasurol oedd yn darllen, ond yn Gymraeg ynde. Felly syniadau gwahanol iawn, ac unwaith ni dechrau darllen tymeidie o ryddiaeth gan rhai o dyneiddwyr Cymraeg yma, mi weled i ni yma, dwi'n meddwl, patrwm brawddegau ac yn y blaen. Diddorol. Wahanol iawn. Felly, yr un math o beth o ran nod, o ran bwriad, ond eto, maen nhw'n dilyn llwybrau hollol wahanol. Mae hwnna'n neud synwyr. Y naill yn draddodiadol a'r llall yn newydd. Hynny yw, bod y dyneiddwyr yn astudio hen glasuron, eto mae'n newydd o ran ceisio ail-wompio'r iaith Gymraeg yn dilyn patrwm o'r fath. Diddorol. Iawn? Gret. Mae'n diddorol. Felly, dyma y thema fydd yn codi yn ystod y penodau nesaf yma mewn ffordd. Y berthynas rhwng y ddwy garfan o lenorion Cymraeg, ynde. Y ddau fath o Gymru llenga proffesiynol, y beirdd yn eiddwyr. Weithiau'n cydweithio, weithiau'n amrafal ag gilydd. Mi welwn ni o leia un enghraifft o berthynas gadarnhaol, gyfeillgar rhwng bar traddodiadol a dyneiddwyr, a mi welwn ni enghreifftiau o berthynas hollol wahanol, o eliniaeth a berniadu ac ymosod ac ymddiffyn. Felly mae'n diddorol iawn. Mae'r iaith Gymraeg yn faes ymrafal yn ddwy hun. Nid rhwng y Cymru o'r Saeson, ond oedd ei fewn i'r Gymru Gymraeg as gael ei ddweud, ynghylch natur a dyfodol yr iaith Gymraeg ei hunain. Mae hynny'n diddorol. Sopor, ie. Felly, ymrafol rhwng yr hen a'r newydd mewn ffordd. Felly, jyst i orffan un dyfyniad arall, a dyma jyst i roi flas ar ychydig o ryddiaeth ddyneiddiol, mae'n dyfyniad cymharol hawdd, rhywbeth gan William Salisbury, mi nawn ni ganolbwyntio arno fo yn y bennod nesaf mae'n siŵr, achos fodd y dyneidiwr pwysica'r unwedd. Na ti. Dyma damad o rhagymadrodd Cymraeg i eriadur Cymraeg a Saesneg, y Dictionary in English and Welsh, gyhoeddwyd yn 1547. Felly, jyst y flwyddyn ar ôl yn y llyfr hwn. Yn union. Reit, so dyma, gawn ni sôn am pwy oedd William Salisbury ag ati yn y man, ond jyst... Onid atolwg i chwi y rhai sydd â mawr ddysg gennych, ac a wyddoch rhag mor werthfawr i'w dysg, modd ar a bwydyr rhai bychain a bara a llaeth borthi o honnaw chwythau, yr anysgiedig a mwydion eich goruchel ddysg. Felly, dyma ni, dyma'r allweddau'r hwnnw, dysg. Ddwy waith. Mae'n dweud mor werthfawr i'w dysg, a wedyn mae'n sôn am goruchel ddysg, y dyneiddwyr fath o fo sydd wedi cael ddysg. Felly, dyn ni'n gweld allweddau'r y cyfnod. So, dos ni jyst drwy hwn yn gyflym, nes i ddarllen o'n reit fler, felly. Onid atolwg i chwi y rhai sydd â mawrddys gennych, ac a wyddoch rhag mor werthfawr i'w dysg, modd ar a bwydyr rhai bychain a bara a llaeth, borthi o honnaw chwythau, yr anysgiedig a mwydion eich goruchel ddysg. Mae wych. A dyn gweld y ffordd mae'n ymhyfrydu, o ran ffordd mae'n ysgrifennu, o ran methreg, o ran trosiadau, o ran cyfansoddeiriau yn cyfuno 2 neu 3 gair i gair newydd ac yn y blaen. Felly, yn gyti, onid atolwg i chwi. Atolwg, sy'n rhyw mae'n ffordd o ddweud sylwch ar hyn. Ond ni ddylwch chi gymryd sylw o hyn. Wedyn, y rhai, a chwi, mae'n aner math penodol o ddarllenwyr yma. Chwi, o rhai sydd a mawr ddysg. Dyna mae'r gair dysg yn y deir gwaith. O leia deir gwaith. Mawr ddysg gennych. Felly, y rhai sydd, hynny yw, fath o fi, William Salisbury, sydd bod yn rhydychen. Mae isio fi anheip sydd yn wybodus. Borthi'r bobl sy'n gwybod llai. A wyddoch rhaid mor werthfawr i'w dysg, reit? A wedyn, mae'n rhyw drosiad o ran sut mi oedd pobl yn bwydo plant bach yn y cyfnod. Modd yr abwydyr, hynny fel yr abwydyr. A bara a llaeth. Bara a llaeth.
trwytho tymudio fara mewn llai. Be di mwydion yn y cyd-destun yma? Mae mwydion yn golygu brwsio'n bara fy ma. Brwsio'n bara wedi trwytho. Felly fel ydych chi'n trwytho tymudio fara mewn llefrith i roed i fabis heb ddanar, dyni sydd wedi cael mawr ddysg a sy'n gwybod faint mor werthfawr yw dysg, dyn ni'n gorau bwydo rhai bychain y Cymru sydd a chydig o ddealltwriaeth. Yna ti. Bychan o ran gwybodaeth. A mae'n deud, rhaid i ni bwydo, porthi, yr anysgedig. Mae dysg yn y bedair gwaith, os ydyn ni'n cofio bod dysg yna yn y gair anysgedig, y rai heb ddysg yna. So rhaid i ni borthu rai anysgedig a mwydion, tymudiau bach meddal a'ch goruchel ddysg. Wel, ti'n profi'r pwynt ynglyn â pa mor bwysig ydi dysg. Mae yma ym mhob man, bob yn ail gair bron iawn. Mawr ddysg, dysg, anysgedig a goruchel ddysg. Felly, nawn ni sôn am William Salisbury a pwy oedd o tro nesaf. Mae'n bwysig ofnadwy, mae'n llenor pwysig. Nawn ni fanylu arno fo tro nesaf. Mae'n hyddi o leia un benod os na 2 benod. Ond mae oedd o wedi bod yn rhydychan a mae'n sgwennu. Mae'r geiriadur Saesneg a Cymraeg i helpu i Gymru nad oedd wedi cael llawer iawn o ddysg i ddysgu Saesneg. Mi welson ni tro dwytha bod Sir John Prys yn ei ragamadrodd yr llyfr Cymraeg printedig cyntaf yn y llyfr hwn, gyhoeddwyd flwyddyn yn gynharach. Mae o'n deud, mae yna lawer o Gymru sy'n gallu darllen Cymraeg, ond heb allu darllen Saesneg a Lladin ynddo. Felly mae'r geiriadur Cymraeg Saesneg i helpu pobl i ddysgu Saesneg. Rhaid meddwl bod yn gyflwyno Gymraeg i'r Saeson hefyd, ond be bynnag. Ond mae'r rhagamadrodd Cymraeg yma yn egluro be mae'n neud, a mae'n deud wrth bobl eraill fath o fo, wlwch, sbiwch be dwi'n neud. Dwi'n defnyddio fy nisg, fy addysgu, i addysgu y rhai bychain, y rhai heb gymaint o wybodaeth. Felly, William Salisbury yn dyneiddio pwysig yn y cyfnod na ni sôn amdano fo'r tro nes yma manylder. Ond i orffen heddiw, a mae'r benod hon yn rhywbeth o gyflwyniad i nifer o benodau sydd o'r wedyn. Aperitif, de. Aperitif. A paratywad. Ia, dwi eisiau pwysleisio'r arwyddocad ar hyn dyn ni'n bod ni'n drafod ynddo. Math newydd o addysg y gafwyd y tu allan i Gymru yn dechrau dylanwadu ar hynt yr iaith Gymraeg a'i llenyddiaeth ynddo. A meddylfryd cysylltiedig ynddo. Dyna sy'n ddiddorol amdano fo. Mae'n cyfuno meddylfryd a cefndir dosbarth a chefndir cymdeithasol gwahanol iawn yn dydi. Mae'n ddiddorol. Mewn cyfnod o newid ar draws pob agwedd o fywyd i bob pwrpas. Yn hollol. Yn gadarnhaol, mae'n dylanwadu yn gadarnhaol fel ti newydd ddeud yn gryno iawn, ond eto o bosib yn negyddol wrth ydyn nhw fynd yr afol ar beir traddodiadol ac yn y blaen. Felly mae'n gyfuniad o'r hen a'r newydd yma, a mae'n bob math o beth yn digwydd, mae'n gyfnod cyffroes. Felly, nawn ni orffen fyma a thrafod William Salisbury yn fynylach yn y benod nesaf. Ti wir wedi codi blas. Mae hwnna yn sobor yddorol. Dwi'n edrych ymlaen yn eiddgar yn barod ar gyfer benod nesaf. Diolch ti am hynna. Oedd hwnna'n wir... Wel, ti'n gallu deud bod fi wedi cyffroi. Diddorol iawn. Diolch i ti. Diolch i Richard Martin, sy'n wrthi yn recordio. Mae chydig bach yn gresach yma heddiw. Diolch i'r drefn. Cofiwch, os oes gennych chi ddiddordeb yn yr Hen Iaith, a da chi ddim wedi bod yn gwrando arno ni, mae yna gyfres gyntaf ar gael. Mae y gyd ar wefan am, a mae yna rhyw 20 siwr o fod o benodau ar oes o canol. A mae yna mwy o benodau yn barod ar y cyfnod bodau'r cynnar, felly cerwch chi i chwilio am yna. Hefyd, wrth gwrs, rhaid i chi sydd ddim yn ymwybodol, mae Jerry yn paratoi rhyw fath o grynhodeb Saesneg o'r pethau call mae o'n dweud. Mae'n torri'r nonsens gyda fi allan, a mae o'n canolbwyntio ar y stwff sy'n cyfri. Mae nhw'n gyflwyniadau hyfryd, hwylus yn Saesneg. Jerry, mae'n rhaid i gael chdi wneud llyfr yn Gymraeg ar hyn i gyd, mae rhaid fi ddweud. Ond beth bynnag, mae hwnna yn adnodd
i unrhyw un sef o diddordeb. Felly, rhannwch yna i gyd, da ni ar gael, wrth gwrs. Mae'n nation.cymru. Nation.cymru, be nes i ddweud, be nes i alw, nation.cymru. Mae'n beth hwnna, mae yna ar nation.cymru. Cofiwch wedyn bod y podlediad yma ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau. Da ni ar gael ar YouTube, lle gallwch chi'n gwylio ni. Hefyd, da ni ar gael gynta bob tro ar am. Os gwelwch yn dda, rhannwch y newyddion am bodolaeth y blod. A deudwch nhw, tro nesaf, da ni'n trafod William Salisbury. Be gawch chi well. Felly, tan tro nesaf, diolch ti Jerry, diolch i chi am wrando. Hwyl am y tro. Hwyl fawr.